Yebo, kunjani? Ye, ngithi senakhe nafika ngaphi mntanami bakithi bathi? Mayi, indlu isiphelile. Ngosho right. Ye, ungazaba nendaba phansi ungafaka loba kube yibulongwe siyasinda ngobulongwe. Hayi, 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 Mawoleti. Ha, hayi. Ngithi siyasinda ngobulongwe. Hayi, hayi, hayi. Ncube, ungafaki ubulongwe phansi ma-oleti lapha kulama-tiles la. Siyabuya lama-tiles ma-oleti, kulama-tiles lapha a-right kakhulu. Kulamadaya. Bakithi bathu. Saka thina ema-40 by 40 Yeah. ceramic tiles angithi $11 gogo. Oma 40 40 la wenza $11. $11 box zinenge rine 12 pieces. Hawu jaya. All right. Uyafaka endlini. Yeah. Then tine ma-water edu ma-20 by 40 anoita $10.50 box. Hey. Then tozoita ma-60 by 60 porcelain tiles anoita iwo $11 box. Box rinenge Kuthi rine alinawo la abebhala ibizo lami elibhalwe Elizabeth. Ah, kokho ama-tiles engabhala ibizo lakho. Oh, ababhali. Ah, ma-oleti lawo. Ngifuna ukuyangigawulisa umanyathi. Hayi, hayi, ma-oleti. Then tine zvekuisisa zvacho matile cement anoita iwo $3 a bag of 20 kg. Anonzi iwo ma-edge strips. Kana muchinge maisa matiles gogo moisa pamusiwo, kana muchinge maisa ekumudhuri ndo anokomboreswa kumudhuri kwenyu mumba menyu. Okay. Yeah. Ah, tshela abantu abafuna ukuyakha ma-oleti ukuthi kumele beqonde nga. Ngike ngizwe manyathi kuthiwa ufaka ubulongwe endlini yakho nakurikida. Yeah, umtshele ma-oleti ukuthi ama-tiles atholakala ngaphi. Amadaya. Ama-tiles okufaka phansi ma-oleti. Sondela lapha kodwa kungaphi isiphi lesi isitalada? Ku-5 along Lobhengula Street, shop number 6 ma-oleti. Kuthiwa yisithi hardware. Yeah, City Hardware ma-oleti. Wekalula kufakana nobulongwe umdala unga. Nasendithethe ithaya lakho ngiyakwanisa ukuzibuka kilo. Bayathatha abantu lapha ma-oleti njengoba ubona so. Ye, yikho khona lapha mhlobo wami. Uyazithathela nje ubuye lapha uzozithathela ama-tiles akho. Lihambe leyakhe ekhaya bazali bami. La uzayakha mancube phela. Ye, inamba zonke zikhona khona la. Angitsho phela. Yeah. Siyabonga kakhulu Bulawayo omuhle. Ah, siyajabula okumangalisayo olivalelisayo nguLizbeth. Lo speaker umzukulu kagogo. Lapha namhle othiwa hardware city. Yeah, was City Hardware ma-oleti. City hardware. City Hardware ma-oleti. Hayi. Along Lobhengula Street ku-5 Avenue. Naku-5 Avenue Yeah. okanye kusemqanshweni. Yeah, bayasithola khona lapha lama-tiles Hayi, khona. kungabheke phela sokanye. Siyabonga ma-oleti.